Dison ro do hami pasahathon ulos herbang tu adopanmuna. Ulos na ganjang ma on antong, ulos na hapal jala ulos sitorop rambu. Tangiang nami ma on antong amangboru namboru. Asa anggiat ma dilehon Tuhanta di hamu ganjang umur jala dilehon hahipason. Jala dilehon Tuhanta ma di hamu bidang parsaulian, bidang pansamotan. Asa boi hamu di bagasan las ni roha, sauduran hamu na mardongan tubu, na marhahamaranggi mariboto, laho masitungkol-tungkolan, laho mangulahon ulaon na masa di tonga-tonga ni keluargamuna. Jala sai tu toropna ma pomparanmuna na gabe silas ni rohamuna. Asa dohonon nami ma antong songon nidok ni natua-tua: Asa andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu pairing-iring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa ribur ni pangkat ma tu ribur ni hotang, tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan pansamotan. Asa sahat ni solu sahat tu bontean. Pasahaton nami ma antong ulos herbang on tu hamu. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu bontean, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Muse.